Чӗрчунсем те чирлеме, асапланма пултараҫҫӗ. Анчах вӗсем мӗн ыратнине тата хӑйсене мӗн пӑшӑрхантарнине пӗлтереймеҫҫӗ. Ун пек чухне тӑватӑ ураллӑ туссем патне выльӑх-чӗрлӗх тухтӑрӗсем васкаҫҫӗ. Ҫурла уйӑхӗн 31-мӗшӗнче ветеринари ӗҫченӗсем хӑйсен кунне паллӑ тӑваҫҫӗ. Кулленхи пулӑшу кӳнипе пӗрлех уяв умӗн ветеринарсем республикӑри иртекен професси конкурсне хутшӑнаҫҫӗ. Вӗсенчен пӗринче пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ те пулчӗ. Надежда Андреева мӗн пӗчӗкрен амӑшӗпе пӗрле фермӑна пӑру пӑхма ҫӳренӗ. Ун чухнех вӑл ветеринарсен хӗрхенӗвӗпе ыркӑмӑллӑхне туйнӑ. Вӑхӑт иртнӗ май ачалӑхри киленӗҫ юратнӑ ӗҫе куҫнӑ. 29 ҫул ӗнтӗ Надежда Николаевна веттухтӑр тата эпизоотолог тивӗҫӗсене пурнӑҫлать. Унӑн ӗҫӗ-хӗлӗнчен чӗрчунсен сывлӑхӗ ҫирӗп пуласси килет. Хальхинче те ӑста тухтӑр хӑйӗн тусӗсем патне лаша витине ҫула тухрӗ. Чижик, кинозвезда наша, да? Челленджер кино ҫеҫ мар, чӑн-чӑн спорт ҫӑлтӑрӗ те. Вӑл республика, ҫӗршыв шайӗнчи ӑмӑртусенче палӑрать. Ҫавӑнпа та унӑн тата кунти ытти лашасен сывлӑхне, вӗсене мӗнле эмел ямаллине Надежда Николаевна сӑнасах тӑрать. Кашни выльӑх патне хӑйсен майлӑ пымалла, хӑш-пӗрисем патне ачашрах пымалла, хӑш-пӗрисене фиксировать тума та тивет. Пирӗн ӗҫ ҫӑмӑл тесе калаймастӑп эп. Любой вӑхӑтра чӗнме пултараҫҫӗ чирлӗ выльӑхсене пулӑшу пама. Выходной пулсан та выходной тухмалла пулать. Ветеринари ӗҫченӗсен тытӑмӗ анлӑ. Вӗсем выльӑх-чӗрлӗхе сыватнипе ҫеҫ ҫырлахмаҫҫӗ. Суту-илӳри апат-ҫимӗҫӗн, чӗр таварӑн пахалӑхне те тӗрӗслеҫҫӗ, тасалӑх лару-тӑрӑвне те тимлеҫҫӗ. Чӗре ҫинче феноз чирӗ пыма пултарать. Ҫавӑнпа та ун хыҫҫӑн ӳпкене тӗрӗслетпӗр. Ӳпкере ытларах метастрингеллез чирӗ пулма пултарать. Кирек мӗнле апат-ҫимӗҫ те Канаш пасарӗнчи сутлӑх лавккине ҫитиччен Алевтина Беляеван тата унӑн ушкӑнӗнчи ӗҫченсен тӗпчевӗ урлӑ тухать. Ҫак ӗҫре эпӗ 29 ҫул ӗҫлетӗп ӗнтӗ. Хама шанса панӑ ӗҫе эпӗ тӑрӑшса, парӑнса ӗҫлетӗп. Мӗншӗн тесессӗн пирӗн пӗтӗмлетӳсенчен ҫынсен сывлӑхӗ таса пуласси килет. Алевтина Беляева та, Надежда Андреева та хӑйсен професси кунне чӑтӑмсӑррӑн кӗтеҫҫӗ. Уяв пулнипе ҫеҫ мар. Шӑпах ун чухне вӗсем хутшӑннӑ республикӑри чи лайӑх ветеринари тухтӑрӗ тата чи лайӑх ветеринари ветсанэксперчӗ конкурссен ҫӗнтерӳҫисем паллӑ пулӗҫ. Канаш районӗнчен республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Игорь Зверев.